Helo, shwmae a chroeso i Radio YesCymru gyda fi, Siôn Jobbins. Cofiwch bod ni ar eich hoff podlediadau ac hefyd ar sianel YouTube YesCymru. Sgwrs arbennig o ddiddorol. Mae yna sgwrs yn Saesneg sy'n chydig bach wahanol, felly mwyn chi gwrando ar hwnna. A sgwrs da ni yn y Gymraeg nawr gyda Jonathan Evershed a Fletcher. Luke yn aelod Plaid Cymru dros gorllewin canol. Fi'n cael e'n wrong, Luke, pob tro. De Orllewin Cymru. De Orllewin Cymru. Beth o'n ni arfer gael mid glam ond heb y cymoedd. A wedyn mae'n llefarydd y blaid ar Economi ag Ynni. A dyn Jonathan Evershed sydd yn ymchwilydd ynghylchorydd arbennig i Blaid Cymru yn y Senedd Cymru. Felly, shwmae boes, diolch yn fawr i chi am sefyll yn ni mewn Radio YesCymru. Reit, dyn ni sôn dipyn, gwrandewch ar y podlediad Saesneg, mae'n dda iawn, mae'n sgwrs diddorol iawn am y math o polisi gallai Cymru wneud nawr gyda Senedd sydd gyda ni, a hefyd beth off Luke a Jonathan, maen nhw'n trafod polisi papur economaidd am byddai Plaid Cymru wneud petai nhw mewn grym ar ôl etholiad 2026. Boes, fi'n credu falle yn sgwrs Gymraeg, o'n i cael sgwrs chydig bach yn wahanol, mwy am annibyniaeth. So Luke, dechrau gyda ti, y cwestiwn syml, Luke, ydy Cymru'n gallu bod yn annibynnol yn economaidd? A wedyn, a beth yw be byddai cryfderau Cymru annibynnol? So ni wastad yn sôn am beth sy'n wan am Gymru a beth sy'n rybys, ond falle beth byddai cryfderau Cymru yn fel gwlad annibynnol? Ie, wel, wrth gwrs, diolch yn fawr am cael fi a Jonathan ar y podcast yma. Fel ni sôn yn y Saesneg, ni wedi bod yn trio sort yn ymwneud ers dolyg, so pa chi'n gallu cael dyddiadau nawr. Ond ie, yr ateb syml yw, mae Cymru'n gallu bod yn annibynnol. Does dim reswm pam na bod Cymru'n gallu bod yn annibynnol. Fi'n credu un o'r prif cryfderau Cymru, ac wedyn prif cryfder Cymru annibynnol, fydde'r faint o wlad. Mae pawb yn defnyddio seis Cymru fel reswm am pam ddyle Cymru peidio fod yn annibynnol. Ond actually, i fi, mae hwnna'n reswm i fod yn annibynnol. Yr ffaith bod ni'n fach, yr ffaith bod ni'n gallu fod wedyn yn agile pan ni'n dod at polisïau, bod ni'n gallu wneud pethau really uchelgeisiol, a sydd ddim actually yn mynd i gostio lot oherwydd y ffaith bod ni mor fach, yn reswm really pwerus fi'n credu i fod yn wlad annibynnol. So enghraifft, ni fod yn sôn am UBI fel polisi, wel mae hwnna'n mynd i fod lot yn ratach i ni wneud yng Nghymru nag fydde fe. So Universal Basic Income? Ie, Universal Basic Income, rhywbeth fel yna, neu Universal Basic Services, mae hwnna'n rhywbeth sydd yn... Alright, beth yw hwnna? So Universal Basic Services, y ffordd hawsach i disgrifio Universal Basic Services yw fel yr NHS. Right, okay. Pethau mae pobl angen ac yn gallu wedyn cael mynediad at am ddim. Fi wedi dweud yn y gorffennol, mae pethau fel trafdidiaeth gyda'r potensial i fod yn Universal Basic Service. Ond mewn gwlad bach fel Cymru a gwlad annibynnol, bydd costau hynny yn mynd i fod yn really isel. A mae'n real siawns ni actually wneud lot o pethau uchelgeisiol a really polisi sy'n mynd i helpu bobl mwy na dim byd arall. Diddorol, a mae hwnna'n troi ar ei ben yn dyfed, words too small to independent. Fel hynny yw, ffordd fi'n gweld Luke, a mae busnes gyda Trump nawr yn profi hyn, dyw Prydain tu fas o'r Undeb Ewropeaidd ddim digon mawr i cymryd mlaen Trump, na pan mae Starmer trio chwarae gêm o bod yn neis i Trump. Ond y chwaith, dim gweith digon bach. So mae rhwng dwy stôl, a mewn ffordd byddai Cymru annibynnol yn y marn i o fewn yr Undeb Ewropeaidd, yn digon bach i wneud stwff yn agile fel trin ystwyth, ond hefyd o fewn ymbrela sy'n gryfach lle economi mwy ar byd, a bydd mwy ar byd am 20-30 arall yn hawdd, a gallu bod pwrpas nid anwybyddu Trump ond cymryd ymlaen. Felly ar fyny mae Prydain, ddim digon mawr a dim cweith digon bach, a mewn ffordd mae Cymru yn maint perffaith yn dweud. Ie, yn union. So Jonathan, ti wedi gweithio yn Iwerddon, a falle bod fe'n deg, dweud Jonathan bod hwnna falle di ffeithio pan bod ti'n cefnogi Plaid Cymru gan annibyniaeth. Hynny, beth wyt ti'n gweld ydy manteision annibyniaeth i Gymru yn economaidd, a falle bod Iwerddon yn dangos hyn, dwi'n gwybod. Wel, bendant mae wedi effeithio fy siwrnau at annibyniaeth, os lico di. Na i ddod nôl i hyn, dweud
eisiau dechrau trwy ddeud un o prif bethau y fyddai annibyniaeth yn roi i Gymru yw'r gallu i, wel, i wneud, dwi'n mynd i ddeud hyn, right? Nath Thatcher characterisio'r economi cenedlaethol Yeah. fel, ti'n modd, cyllideb o'r Cartref. fel sort of household budget. Yeah, yeah. Yeah? Dyw hynny ddim yn wir. Dyn ni'n gwybod bod hynny ddim yn wir. Ond ar hyn y bryd, i Gymru, mae unwir. Oherwydd, mae rhaid i ni gweithio gyda'r arian sy'n dod allan o, dod lawr o'r M4 i'r bai, a dyna'r, ti'n modd, pot sydd gyda ni, mwy na lai, i wario. Mae yna, ti'n modd, pwrau, wel, does dim pwrau gyda ni i, ti'n modd, benthyg yr hyn sydd angen arno ni, i wneud y buddsoddiad sydd angen arno ni, mewn, ti'n modd, mae John Doyle, mewn un o papurau dyn ni wedi comisiynu fel blaid, wedi dangos pa mor effeithiol mae Iwerddon wedi bod o ran buddsoddi mewn ysgolion, prifysgolion, sgiliau, hyfforddiant ac yn y blaen, i creu'r weithlu sydd angen arno nhw, i cefnogi'r economi, ti'n modd, innovation economy sydd gyda nhw. Na mae yna lot o broblemau gyda'r economi wddelig, mae rhaid i fi ddeud hynny hefyd. Ond mae Richard Wyn-Jones, er enghraifft, wedi dangos pa mor effeithiol mae Iwerddon wedi bod yn cymharu at y Dinas Unedig a Cymru yn benodol o ran buddsoddi mewn arloesi, er enghraifft. So, dyna'r un o prif pwrau a fyddai'n dod gyda annibyniaeth sydd ddim gyda ni ar hyn o bryd. A dyna'r un o, ti'n modd, prif bethau dwi wedi trio dangos trwy'r ymchwil dwi wedi wneud i gefnogi y gwaith y blaid yn ystod, wel, i tymo bwyd o mewn i'r gwaith y mae yr oedd yr Comisiwn Annibynnol ar y dyfodol cyfansoddiadol wedi wneud, sydd wedi dangos bod annibyniaeth yn hollol viable. Right? Ydy, wel, mae da ni tua hanner dwsyn o gwledydd llai na Cymru sy'n dangos hynny, a gwledydd hanner dwsyn arall o gwledydd tua'r i maint o Cymru. Felly, da ni'n creu unrhyw beth newydd. Da ni jyst eisiau bod fel sawl gwlad arall. Dwi'n meddwl pwynt, Jonathan, fyna am bod ni ar y funud yn household budget, fel byddai Margaret Thatcher yn dweud, yn pwynt da iawn hynny yw, da ni fel Oliver Twist, dyma psycholeg y byddai lafur yw, please, gawn ni bach mwy, yna ni ddim wneud ffys. Sy'n hefyd bonkers, achos y pobl sy'n wneud ffys i actually'n cael y sylw yn y pen draw. So, look, okay, ni fel gytun bod Cymru'n gallu bod yn annibynnol, ond mae yna heriau, so dwi'n mynd i ofyn cwpl o'r rhaid i. Yr un sy'n dod lan yn fwyaf, dwi'n cael y sgwrs y pobl sy'n falle ddim yn siŵr, efo diddordeb, ydy, ti'n byw yn Wrexham, ti'n gweithio yn Lerpwl wedyn ni, ti'n byw yn Casnewydd, ti'n gweithio yn Biste. Mae pobl sort of deall, ti'n talu treth gwahanol yng Nghymru. Mae'n pobl yn deall yna. Be nhw falle ddim yn cwyd yn deall yw, os oes yna currency gwahanol, faint o wahaniaeth mae hwnna'n neud. A hefyd, bydde pobl yn fodlon cael currency gwahanol. So achos bydde hwnna'n peth tro cyntaf ers oes Llywelyn, os oedd dwi'n creu currency Cymreig dyn ni pryd na. So mae hwnna'n gwestiwn. A hefyd, ydy dylanwad Lloegr mor gryf y pwl, felly bod mewn ffordd byddai'n mynd i ffeithio beth bynnag yn ei wneud. So, bydde Cymru enghraifft, methu dweud, gawn ni trethu uwch yn Cymru, achos bydd pobl dweud, a i fyw yn Portishead, neu a i fyw yn Ellesmere Port, neu lle bynnag yn dyfech, sydd ddim yn bell i ffwrdd. So, mewn ffordd mae hwnna i gael. So, un ydy, just y busnes yma porous bod, mae llafur yn sôn dan, bod na wahaniaeth, falle mewn currency, bar falle yn currency ddechrau, a wedyn ail un falle am y busnes hynny, os bydde trethi yng Nghymru enghraifft
neu beth gwasanaethau ddim cystal, bydde pobl yn symud literally 15 milltir awr a hewl. Ie, pwy o'n y dau blwyddyn gynta, y cross-border, porous-border dadl. Os ni'n rhoi currency un ochr ar y foment, wrth gwrs, edrych ar Ewrop, mae pobl yn Ewrop yn teithio ar draws pob. Mae pobl yn yr Almaen yn gweithio yn Ffrainc, a mae pobl yn yr Almaen yn gweithio yn y Swistir ac yn y blaen. So mae hwnna'n digwydd yn barod. Mae yna ffyrdd i ni gallu gweithio hynny mas. O ran trethu, mae yna digon o tystiolaeth mas yna'n dangos bod dim lot o bobl rili yn newid ble maen nhw'n byw ar sail lefelau treth. Bydd rhaid i fi edrych nôl ar pan adroddiad oedd yn dweud hyn, ond oedd y percentage o bobl sydd oedd yn actually yn symud oherwydd newid o falle un ceinog, dau ceinog neu bynnag, bron o bod dim yn bodoli. So, rhaid fi dod nôl o ran yr adroddiad i ni, cos sa'n cofio'r enw'r adroddiad nawr. O ran currency, fi'n credu mae yna dadl really bwysig i ni gael fan hyn. Cos mae enghraifft allan ni aros dead pint sydd yn ni ar y foment. Ond wedyn, pan mae Jonathan yn sôn am y gallu i wneud pethau, mae pob wlad arall yn gallu fel benthyg, creu bonds y pethau, fel fyddwn ni dal o dan reolau'r Bank of England wedyn os ni'n neud. So mae hwnna yn ei hun yn gallu fod yn limiting. Ond o'r llawer arall wedyn, os mae currency a central bank dyn ni ein hunain, mae hwnna yn gallu mae'n gallu ryddhau ni i wneud wahanol bethau. Ond wedyn, y broblem dy hynny, ar lefel ryngwladol, falle, wel, actually, ddim falle, ond yn sicr, bydd y cymdeithas ryngwladol yn edrych ar Gymru fel rhyw fath o emerging economy neu rhywbeth. A wedyn fydd yr interest rates a pob beth arall lot yn uwch na fydden nhw os oedd ni wedi mynd i'r Bank of England. So mae yna pros and cons i'r ddau ddadl, a fi wir yn credu mae rhaid ni actually flesho'r ddadl yma mas, a wedyn, pan ni'n derbyn pa bynnag trywydd ni'n dewis, bod ni'n derbyn y positives, ond ni hefyd yn derbyn y negatives o hynny hefyd. Beth am ydy'r euro yn opsiwn, ti'n meddwl? Wy'n credu bydd e'n opsiwn yn yr un ffordd bod cadw'r pint yn opsiwn. Mae rhaid i ni really gweithio mas beth yw'r pros o cons yn ei bethau. Fi'n credu, mae yna reswm er enghraifft nawr pan mae yna lot o wledydd yn Ewrop eisiau gweld Prydain yn annibynnol. Mae hynny oherwydd, mae yna broblem gyda'r euro. So mae yna eto, pan fi'n sôn am y cons o rannu currency, mae fe'n gallu limito gwlad mewn be mae'n gallu actually neud a hynny beth. Sorry, Jonathan, fi'n gwybod ti'n trio mewn. O'n i'n just mynd i ddeud ar arian cyfred, currency, naethon ni comisiynu fel, wel, naeth grŵp y Senedd, grŵp Phlaid Cymru yn y Senedd, comisiynu rhywun i wneud darn o waith penodol ar hyn i fwydo mewn i'r comisiwn cyfansoddiadol. Thibaut Laurent oedd o rhywle yn Ffrainc, ond mae fe'n gweithio i'r prifysgol yn Aarhus. Yn Denmark. Ond, y reswm dwi'n codi hyn yw, mae'n really werth darllen e. Dwi'n hapus i'w rannu ar gyfer y sioe. Ni roed o dan y dolen ar YouTube. Nodiadau sioe. Dwi wedi cael fy perswadio bod rhaid i ni sefydlu currency Cymreig am nifer o resymau. Un ohonyn nhw, wel, y mae Thibaut wedi amlinellu hyn, mae fe'n sôn am be mae fe wedi galw y dual deficit sydd gyda ni yng Nghymru. Sef current account a export. Mae yna dau sort of deficit gyda ni yng Nghymru. Un yw'r current account a'r un yw'r trade deficit. Ac yn y bôn, a dwi ddim yn arbenigwr yn y maes hon, mae rhaid i fi ddeud hynny, a mae hynny wedi bod yn amlwg erbyn hyn, dwi'n meddwl. Ond mae fe wedi wneud achos cryf i ddangos bod
i ddelio gyda'r dual deficit yno, mae rhaid i ni yn y bôn creu currency Cymreig i cefnogi exports ni, enghraifft, i wneud yn siŵr bod pobl yn talu eu mortgages nhw mewn currency Cymraeg a pethau fel hynny. So, dwi'n bagio'r papur hon achos mae'n neud yr achos yn dawn ni roed hwnna yn y dolen o dan y sgwrs ar na, dwi jyst wedi neud e. Ond i fi, mae hwnna yn dangos y ddadl sydd angen cael ei wneud fan hyn, o ran. Os ni eisiau gweld Cymru annibynnol, wel, os ni ddim yn cael y cwestiwn ar currency yn cywir, mae yna trade-offs fan'na. A bod yna rhyw fath o dal fod rhyw fath o pseudo-union os bod ni dal yn rhan o'r system Bank of England neu be bynnag. Ond mae'n bwysig bod ni'n cael y drafodaethau yma, bod ni'n rili'n gweithio mas, beth fydde o fydd fwyaf i Gymru wrth ni'n mynd ymlaen. Mae'n achos yn yw, ac hwnna, mae'n falle dyna pan o'r peth wedyn, gyda pobl yn gweithio dros y ffin, mae'n siwna. So, Jonathan, ti yn Iwerddon, fi'n cael sawl dadl o fewn cefnogwyr annibyniaeth yn YesCymru a Gymraeg Cymru o blaid arian cyfred Cymreig, ar ochr sentimental fi cant y cant os na, achos fi'n dwlu cael y pisyn papur na, nid bod neb wedi y papur dim wyliw Fletcher, ond fi'n offi cael syniad o treiglo pisyn o papur, gyda llun glyn dŵr neu beth bynnag. Ond enw, pam mae dawoedd Iwerddon, a ti'n mor hab, Jonathan Evershed, pam oedd Iwerddon dympo y pint a mynd i'r euro? Wel, a gyda nhw'n dyfaru? Eto, mae Tibo wedi wneud y ddadl bod ni'n gallu sort of ymuno ar euro yn y pen draw. Ond nath hynny so oedd dadl gwleidyddol o'i ran, right, ar y pryd. Mae'n dangos, European credentials o unrhyw wlad sy'n ymuno ar euro. O hefyd, mae'n dibynnu, mae rhaid i ni yng Nghymru dewis yr opsiwn sy'n adlewyrchu yr anghenion sydd angen arno ni achos y strwythur o'n economi. Ac dwi wedi cael fy perswadio bod arian cyffred ein hunan yw'r ffordd i wneud hyn trwy'r waith y mae Tibo wedi wneud arno. Look, dwi'n just cadw'r pwynt o'n sym ychydig. Dwi'n aml yn meddwl am Gwledydd y Baltic, da fi lot o barch iddyn nhw. Ac i ryw raddau, maen nhw'n ymuno gyda'r Undeb Ewropeaidd a wedyn gyda NATO. Mwyn, fel oedd Jonathan dweud, Iwerddon i ryw raddau cael credentials Ewropeaidd, ond hefyd mwyn clymu nhw mewn i Ewrop. A hefyd, mae bod yn rhan o'r Undeb Ewropeaidd wedi bod yn dda iawn i Iwerddon o ran gyda Brexit. Oedd gan Iwerddon lot o ffrindiau mwy pwerus na'n Prydain a Saint Steffan tu cefnu nhw i amddiffyn nhw yn y ffordd tebyg yma gan Estonia nawr, lot o bobl ffrindiau da i sefyll efo'n Putin. A gyda i'w raddau, a fydde Cymru yn well off yn bod yn rhan o'r Undeb Ewropeaidd a bod yn rhan o'r Euro, achos dwi'n credu bydd San Steffan byth, a dwi'n dweud bod nhw'n ffordd cas a bod nhw'n mynd i unrhyw beth milwrol na dim byd, ond fi'n credu bydd nhw'n byth cweit yn gallu delio bod Cymru ddim yn rhan o Brydain. Fi credu byddai dal elfen o'n nhw eisiau salami sleisio tynnu pethau mewn a dweud, defnyddio nhw tynnu boes fe pethau'n iawn a troi brec dros ysgwydd ni. So a byddai bod yn rhan o'r Euro a bod yn rhan o'r Undeb Ewropeaidd ar un ystod yn cryfhau sofraniaeth Cymru yn de facto os nad yn de jure. Dwi'n rhannu sens, Luke? Fi'n credu mae fe yn gallu gwneud hynny. Wyn ni wedi gweld nawr beth yw'r sgil effaith o Gymru yn gadael yr Undeb Ewropeaidd. Fel mae heddi, gwybod bod busnesau yng Nghymru enghraifft yn gweld hi'n anodd nawr i exporter products nhw mewn Ewrop. Mae lot o gwmnïau yn Cymru lot o gwmnïau yn Gymru yn dibynnu ar yr export oedd yn mynd i'r Undeb Ewropeaidd. Ni'n gwybod bod wedi achosi lot o difrod economaidd i ni hefyd. So, yn naturiol, fi'n credu os oedd modd i ni ail ymuno dy'r Undeb Ewropeaidd,
neu o leia Single Market a Customs Union, byddwn ni yn weld fydd economaidd i Gymru, a wedyn wrth gwrs y holl bethau sy'n dod gyda hynny, a hefyd yr neu perthnasoedd fydd gyda ni gyda'r gwledydd eraill, a gallu adeiladu ar hynny hefyd. Yeah. So, ni'n gallu weld yn barod beth sy'n digwydd i Gymru trwy gadael yr Uneb Ewropeaidd. Mae'n modd referso hynny, ti'n gwybod? Ie. Jyst i newid pwnc o'r economi falle, yn yw falle mwy i'r ochr cymdeithasol cymunedol cymdeithas. Sticker to ti falle Lwc, hynny yw, dyn ni o blaid annibyniaeth, un resymau i fi, so annibyniaeth yw mae'n sy'n gwneud y Gymraeg yn iaith mwy normal, hynny yw, mae pob job wedyn, mae yna progression swydd i gael, chi'n gallu bod yn prif weinidog, chi'n gallu bod yn gweinidog tramor a stwff wedyn, mae hwnna'n gyd ar gael, so dwi'n meddwl bod yna'n cryfhau'r Gymraeg. Os yw reswm cyffredinol cymdeithasol sy'n credu dros annibyniaeth, hynny yw, dyn ni sôn am ochr economaidd, ti'n meddwl byddai fe'n newid cymdeithas Cymru mewn ffordd heblaw just yr economi? Dwi'n hwnna'n rhywbeth wyt ti'n meddwl amdano? Ie, wel, yn sicr bydd hunaniaeth yn elfen fawr fan hyn, y teimlad o fod yn rhan o wlad annibynnol, a mae hwnna'n mynd i cael effaith ar cymdeithas ac diwylliant y wlad. Ond fi ddim yn gweld yr economi a cymdeithas fel pethau ar wahân. Ie, na, digon teg, ie. Fi ddim actually maen nhw'n intrinsically linked. Of course. A mae yna modd i ni gallu cryfhau cymdeithas drwy annibyniaeth, oherwydd wedyn fydde'r pwerau gyda ni i wneud yr holl bethau sydd angen cael ei wneud. So fi wedi sôn am gwladoli fel, gwladoli cwmnïau dŵr, neu'r cwmni dŵr sy'n Nghymru. Yr arian wedyn fydde'n cael ei wneud wrth ni, so'r elw, mae hwnna'n gallu cael ei fusoddi lle mewn i'r system dŵr, neu mewn i gymdeithas. So, mae'r economi a'r cymdeithas fi'n credu yn eitha interlinked, a mae'n bwysig ni gofio hynny, cos wrth gwrs wedyn gyda gwlad annibynnol, ni'n gallu cael yr holl arian sydd ar y foment actually mynd difas i Gymru. Felly lawr yr M4 neu i ble bynnag, a ni'n gallu ail-fusoddi hwnna yn y cymdeithas, a cryfhau cymdeithas y ffordd na. So, Jonathan, ti yw Mr Iwerddon, sorry, Jonathan, so fi'n mynd i pigo dy brain di am Iwerddon. Hynny, i lot o ni genedlaetholwyr, mae Iwerddon yn lle rhyfedd. O'n i'n mis Hydref yn cynhadledd Wikipedia yn Waterford a wedyn Dungarvan. Mae nhw deimlad chwerw felys Iwerddon. Mae nhw barch mawr i nhw am ennill annibyniaeth, ag i wneud hynna ar adeg pan bydd y ymarodraeth Brydenig ar ei hanterth. A dwi'n eiddigeddus o'n i'n cwrdd yn cynadledd y blaid lle sy'n siarad gyda ti, ni'n cwrdd â Councillor Iwerddon yn Caerdydd. Byddai'n dwlu cael y job yna, bod yn Councillor Cymru yn Iwerddon neu lle bynnag. Eto, petai math yna'r swydd, falle byddwn ni wedi gweithio'n galetach yn y brifysgol i trio amdano fe. Ac dyna math o swydd byddwn ni'n dwlu cael. Ac eto, wrth gwrs, da ni hefyd yn teimlo bod nhw ar ochr y iaith ddim wedi bod mor llwyddiannus. Dwi'n meddwl bod nhw'n dechrau sort gwahanol iawn yn 1922, felly fi'n credu bod yn werth cadw hwnna mewn cof hefyd. Ac hefyd, dwi ddim yn convinced o'i polisi tramor nhw pan mae'n dod at pethau fel NATO, bydden ni o blaid ymuno â NATO yn fi personol yw hwnna, so dwi ddim yn convinced bod neutraliaeth that is cracked up to be. So ti edrych ar Iwerddon a ti'n meddwl pethau dylen ni yng Nghymru wneud fel Iwerddon, neu wahanol, pa wersi bydde ti cymryd o Iwerddon yn gyffredinol? Mae'n cwestiwn enfawr. Sorry. A dyn nhw ddim yn mynd i gadw chi'n awr arall, mae'r boes di bod fan hyn as awr a hanner, so fi'n credu ni'n mynd i drwy cadw fan hyn byr. Yn y bon, dwi'n cytuno gyda ti, gyda llaw, ti really yn gwybod sut i gael amser da, fynd i gynhadleddoedd Wikipedia yn Waterford, ond mae'n hollol cywir ddeud bod os ti'n edrych ar y wahaniaeth rhwng Gogledd Iwerddon a'r dde, right, mae gen ti sort of living experiment o'r wahaniaeth rhwng fod yn yr undeb ac bod tu allan ohono.
Mae hyn wedi switcho yn llwyr. Ie, ti. Nath e switcho yn llwyr yn ystod y 20th century. Ie. Ac mae yna lot o resymau am hyn, gan gynnwys y regime o trethu busnes naeth o'n nhw creu, sydd wedi, ti'n modd, oedd bach o honey trap, really. Naeth o'n nhw trapo lot o cwmnïau rhwngwladol gyda HQs Ewropeaidd sydd gyda nhw nawr yn ddilyn neu yng Nghorc neu beth bynnag. A wedyn naeth o'n nhw codi'r, ti'n modd, treth yno, troi'r to, mwy na lai dros nos, ond nid dewis nhw, nid dewis ffiniau neu ffiniau oedd hyn, reit? Dewis yr undeb Ewropeaidd yn y diwedd, ond mae wedi cael effaith anhygoel o ran faint o arian sydd gyda'r llywodraeth Wyddeleg i chwarae gyda fe i buddsoddi mewn, enghraifft, maen nhw wedi creu cronfa cenedlaethol gyda, sa'n cofio faint o biliynau o euro maen nhw wedi buddsoddi mewn hyn fel bach o, ti'n modd, dwi ddim cweit wedi ateb y cwestiwn, achos mae'n really cymleth sut dwi'n teimlo, beth yw'r, ti'n modd, prif wersi bod rhaid i ni ddysgu o Iwerddon. Ond, yn y bôn, maen nhw wedi dangos beth sy'n bosib. A mae hyn yn dod nôl i stwff cymdeithasol, diwylliannol, fwy na, yn ogystal â stwff economaidd in the purest sense o'r gair. Beth sy'n really bwysig yw'r ffaith bod gan Iwerddon y pŵer i penderfynu ar destiny ei hun, ti'n modd. Dyna beth sy'n really bwysig bod rhaid i ni ddysgu allan o'r achos hon. A ta beth sy'n amazing, Jonathan, yw mae economi nhw yn llewyrchus, hyd yn oed bod nhw goffa mynd trwy twnnel bryn glas hefyd pan maen nhw'n mynd trwyddo, ar ôl mynd ar y llong o Rosler i ffiniau. Sut maen nhw'n neud hwnna? Sut maen nhw'n gallu byw trwy mynd trwy twnnel bryn glas i cael ei stwff neu'r farchnad? Mae'n werth deud hefyd, mae yna gymaint o problemau cymdeithasol yn mae tlodi yn trwy'r to, mae'r gyfong tai yn, ti'n modd, off the scale yno ar hyn o bryd. So mae yna, ti'n modd, mae yna trade-off sy'n dod gyda math o'r economi maen nhw wedi creu ers annibyniaeth yn Iwerddon hefyd. So mae'n bwysig jyst i cofio hynny. Dwi'n mynd i dechrau roi'r sgwrs i ben, achos ni wedi trafod am spel. Ac eto, byddai'n awgrymu bod chi gwrandawyr a gwylwyr yn edrych ar sgwrs yn Saesneg. Mae mwy am polisi penodol Plaid Cymru fyna beth i wneud ar ôl 2026. Lwc, o'n i'n trafod y taith at annibyniaeth, da'r ddau o'ch chi'n gynharach. Nes i anghofio gofyn enw'r athro ma'n Llanhari. Nes i fynd ar tangents rhwng Colin Parry, achos fi'n nabod Colin, oedd hi'n coleg gyda fi blwyddyn hyn na fi. Pwy oedd yr athro dylanwadol fa, Lwc? Rhoi shout-out iddo fe neu hi. Larry Phillips. Larry Phillips, right. So, diolch Larry Phillips. So, hynny, fel dweud, o'n i'n mynd i ofyn ti yn y sgwrs Saesneg hynny, ti'n sôn, ti'n dod teulu Blaid Lafur yn Pencoed, bwys Pen y Bont, o fi'n cymryd beth ti, 30au cynnar ffynnar ag o pobl yn gwylio hwn ar gwrando ar podcast. Anyway, teulu Llafur, y dad, y famgu yn weithgar gyda'r undeb Llafur, o ti'n aelod o'r Blaid Lafur yn ddyn ifanc cyn mynd i'r brifysgol yng Nghaerdydd. Hynny, beth yw agwedd y deulu di nawr? Fi'n siŵr bod nhw'n falch iawn yn ti, bod ti'n aelod seneddol beth bynnag yn falch iawn yn ti, bod yn fab i ti. Ond ti'n mynd yn teimlo wleidyddol, ti'n deimlad o frad, bod ti wedi gadael y Blaid Lafur, ac oedd hwnna'n anodd i ti, neu so mae'r teulu'n ymateb i ti? Wel, jyst o ran oedran, dwi'n 30 blwyddyn yma.
So, reit, da, mis o'n i... Hydref, fi'n troi'n 30, so Reit. dal yn fe gein... Ie, mwynha fe, Luke. Ie, Mae'n gwallwyd i fi yn barod, so... O, so, reit. That ship has sailed already, do. Ond, ie, wel, fi'n credu bod e'n bwysig i ddweud, o ran fy nheulu fi, oedd dad yn union rep a mam gi yn union rep, ond nhw ddim really yn party political. O, reit, oce. So, o'n nhw yn pleidleisio i'r Blaid Llafur, ond o'n nhw ddim trod yn hardcore Labour Party member, card-carrying member. Ie. Y gwleidyddiaeth, really, o'n i wastad yn cael yr exposure i, oedd hynny ar sail y gweithle. Dyna Reit. pethau fel, be oedd yn iawn i digwydd mewn gweithle, be oedd management a'r owners yn gallu neud neu ddim yn gallu neud. Ie. Ond pan nes i ymuno â Phlaid Cymru, oedd dad, oedd mam gyd, o'n nhw gyd fel, okay, well, we've heard of Phlaid Cymru before, but we don't know much about Phlaid Cymru. Oh, right, okay. That's for Welsh speakers, isn't it? A of course, maen nhw wedi newid nawr, oherwydd maen nhw wedi cael yr exposure i Phlaid Cymru. Yeah. There was no escaping that for them, really. Ond, oedd na bach o fel, strange, okay, we'll support you either way, sort of attitude. Yeah. A mae hwnna yn wir i lot o llefydd yn De Cymru. A fi'n eitha derys actually nawr bod mae hwnna di newid. Oedd Lian Wood yn elfen fawr o hynny newid pan oedd hi'n arweinydd. Fi'n gobeithio o ran Pennod, mae'r agweithiau Plaid Cymru wedi newid hefyd, cos mae pobl nawr yn gallu weld rhywun sydd yn dod o'r un cymuned yn nhw, a sydd wedi dod o cefndir di-Gymraeg a pethau nawr yn cynrychioli Plaid Cymru. Fi'n credu mae hwnna'n bwysig hefyd, ond oedd newid wedi digwydd, a mae newid sydd wedi digwydd yn wedi yn mynd i'n awd i'r positif. Mae brawd fi actually yn aelod o Plaid Cymru nawr hefyd, so that was without my influence. So. Just i cadw sy'n sydyn i'n cymuned at Jonathan, mae'n amlwg hwnna, dy deulu di penderfynu danfant i ysgol Gymraeg. Mae'n ysgol gynradd Gymraeg yn Pennod, sy'n bwysig yn Pen Coed. Mae dan dipyn o siwrne Llanharin, dwi'n meddwl, tua be, 15 milltir, 10 milltir, felly? Wel, mae'n cylch meithrin yn Pen Coed. O'n i actually di ymweld â'r cylch meithrin cwbl o ddynodau yn ôl. A oedd yr un pobl oedd fyna pan o'n i dal yn gweithio fyna. So maen nhw'n dangos i ti fa fath o cylch meithrin yw mae'n rhywbeth sydd wedi wreiddio yn y cymuned a pawb yn nabod ei gilydd. O'n i wedyn di mynd draw i Frogwr yn Bracla, so na siwr o fod 15-20 munud falle ar y bws. A wedyn Llanhari fel 15 munud ar y bws. Ddim really, siwr o fod yn gyflymach i gyrraedd Llanhari nag oedd ei. Ond, y pwynt pwysig fan hyn, oedd rieni fi actually di dewis danfon fi a mrawd fi i ysgolion Gymraeg o'n i literally yn byw rhwng y gornel o ysgol gynradd. So pam hynny, beth ti'n gofyn o pam maen nhw'n danfon chi ysgol Gymraeg? A maen nhw wastad wedi fod yn eitha glir. Maen nhw wastad wedi teimlo siom bod nhw'n gallu siarad Cymraeg eu hun. Oedd nhw wedi colli mas ar hynny. Ac oedd na bach o, wel, dim tensiwn, oedd na rhyw fath o drafodaeth neu ddadl tu fewn i'r teulu pan oedd mam a dad i dweud, reit, ni'n mynd i ddanfon Luke i ysgol Cymraeg. Cos oedd mam gyd ar y ddau ochr fi'n credu, actually. Jyst yn meddwl, wel, pam wneud hynny? Mae anfontais o wneud hynny. Mae ysgol Saesneg literally ar y gornel. Bydde Luke yn gwneud mwy o ffrindiau yn Pen Coed a pethau. Os oedd e'n mynd i'r ysgol hynny, ond na, rieni fi wedi bod yn cadarn a dweud na, mwyn i eisiau fe mynd trwy y system addysg Gymraeg. Actually, fi wir yn credu heb y penderfyniad hynny, felly fydde i ddim yma nawr yn neud be fi. Na, mae'n bosib wir. Na, diddorol dwe. Hynny, mae'n da fi jyst gymaint o bach i bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg eu hunain, sy'n halau plant i ysgol Gymraeg. Achos mae jyst, nid bod yn stigma neu mae neb yn gas, mae jyst yn rhywbeth ychwanegol. Mae'r teulu sy'n meddwl, falle bydd teulu meddwl bod yn jyst yn rhywbeth weird, pam wneud hwnna.
achos jyst ddim wedi cael trafod y blaen, dy fe. A mae'n dipyn o gamp wedyn i torri'r mold yna, achos... Mae'n bwysig dweud, mae'r agwedd wedi newid yn llwyr, fi'n credu. Nid jyst yn y teulu estynedig, ond yn hyncoed hefyd. Enghraifft nawr, mae Cyngor Sir Pennod yn sôn am falle adeiladu trydydd ysgol gynradd ym Mhencoed. Ac ar y foment, maen nhw wedi dweud bod hwnna'n mynd i fod yn ysgol gynradd Saesneg. Mae yna lot o bobl yn y cymuned ac wedi dechrau trefnu nawr mwyn cael ysgol Cymraeg. No, bendigedig, gwych. Mae yna newid i fod yn Mhencoed yn sicr, a fi'n credu mae newid ym Mhenabont fyna hefyd. Mae lot fwy o bobl eisiau gweld ysgolion newydd Gymraeg. O, mae yna newid o'n gwych. Mae'n holl bwysig bod ni wastad yn cofio hynny, cos fi wastad yn meddwl bod pobl yn gweld Pennod. So fi'n cofio nawr yn prifysgol, pan o bobl yn gwybod o'n i'n dod o Pennod ac yn gallu siarad Gymraeg, ond nhw'n gweld hynny yn od. Ie, wel, ond hynny mae Pennod wedi, oedd y cyngor ar un adeg yn eitha gwrthwynebus i'r Gymraeg yn sicr yn 80au, 90au, dyna'n hoff fi. So mae'n eitha gwych yn y reswm dros hynny. Wel, dim lot i newid, really. Mae'r cyngor dal angen siap o lan, really. Hynny, mae'n gweithio newid fyna. So, Jonathan Evershed, eto y taith i annibyniaeth y ti, wyt ti'n dod o teulu di Gymraeg yng Nghaeredigion, felly bod hwnna falle'n sioc i bobl tri fath i'r sir. Mae Aberystwyth yn le rhyfedd fel yna, mae'n amrywiaeth y bobl achos y brifysgol a ysbyty a pob dim. So, ond teulu o ymweithwyr, pobl yn ffarmio. Mae hwnna'n eitha rhyfedd bod nhw, dy deulu ddim yn siarad... Byddai'r mwyaf o ffermwyr yn Ceredigion yn siarad Cymraeg. So, siwr bod y Eversheds ddim? Beth ydy gwyddoedd fyna? Oh, God. Well... OK, fi eisiau mynd nôl 7 mlynedd, ond y camden post ydyn, achos dwi'n ymwybodol bod amser yn mynd mewn i flaen. Ie, meddwl bod rhaid i ti, really. I mean, ti'n mo, pan ces i fy magu yn yr ardal hon, oedd un rhywbeth o'n i'n hollol ymwybodol ohono. Ti'n mo, mae bob cymdogion ni yn neud yn byw eu bywydau nhw trwy'r gyfrwng Gymraeg, right? So nes i ddechrau ei ddysgu un o'n cymdogion nath e weithio i fy nhad cu pan o'n i'n ifanc ar y fferm. Nath e sort of dechrau fy ddysgu Gymraeg just trwy deud bethau fel, ti'n modd, nos da ar diwedd y dydd a bethau fel hynny. So mae'n werth deud bod... Wel, dwi'n mynd i fod yn hollol honest yma, right? Dwi'n dod o cyfyndir fwy o sort of landowning gentry na... Ascendancy class. Fel petai, ie. Mae hynny yn cael ei adlewyrchu yn yr eglwys. Ie, ti'n modd... nath fy mamgu a fy nhad cu aethon nhw ato a pethau fel hynny. Ac ath fy nhad i ysgol preifat yn Lloegr, wedyn dath e nôl i cymryd drosodd y cyfrifoldeb dros y fferm a pethau fel hynny. So dyna'r math o cyfyndir dwi'n dod ohono. Ti'n modd, fall o spill-all yw hyn, right? Ond, Na, mae'n ddiddorol, ond ti wedi dod i Gymraeg i Phlaid Cymru ag annibyniaeth fel mae Luke yn dy fe, a neu fel i fi, ac mae'n trio ni dod o cefndir o safbwynt gwahanol. Ond mae'n ddiddorol bod y mudiad cenedlaethol ar achos dros Gymru wedi bod yn digon cryf, ac yn deallusol cryf fi'n credu hefyd, nid jyst emosiynol, mae'r ddau'n bwysig, i ddenu 3 person gwahanol o ran cefndir ar un ystyr. Ac just oedd synwyr yr o'n i wedi colli mas o rhywbeth trwy oedd Penglais yn ysgol hollol ffain. Wel, dwi ar y board of governors yn hwnna, so mae'n rhaid i fi ddeud bod ysgol da iawn. A mae yn, right? Ond, mae wedi bod yn taith
hir I ddod at y pwynt lle dwi'n gallu deud bod wy'n Gymro go iawn. Dwi'n cyfforddus I deud hynny erbyn hyn. Ie. Ond dwi wedi cael kind of perthynas eitha anodd a gweud y gwir gyda fy hunianiaeth trwy fy mywyd. Mae wedi bod yn, ti'n modd, siwrnau pwysig I fi. A mae'n cynnwys ymuno ar blaid, gweithwyr i'r blaid, cwrdd â pobl fel Luke, ti'n modd, bobl sy'n dod o cefndir wahanol i'r cefndir I, a just a dyna beth sy'n pwysig hefyd i'r blaid, I gael pobl o... Wrth gwrs. Ti'n modd. Wel, mae Luke yn dweud hefyd bod pobl yn gallu gweld eu hunain yn gwahanol bobl sy'n y blaid. Na jyst gofyn yn sydyn da hwn, os na'n symud ymlaen. Felly, dwi wedi gofyn Luke sydd oedd ymateb I deulu fe iddo fe yn mynd o'r blaid. Beth oedd ymateb dy deulu di yn sydyn iawn, Jonathan Evershed? Mae nhw'n, wel, dwi fy mam ddim yn, mae hi'n byw yn Lloegr nawr, a dwi hi ddim yn deall o gwbl. Mae rhaid I fi bod yn honest. Ond, wel, dwi'n meddwl dwi wedi perswadio Jackie Quango, sef Jack Evershed I bleidleisio dros y blaid o leia. Ond mae nhw'n deall bod be mae'n golygu I fi, right? Be sy'n bwysig I fi, pam dwi wedi wneud y penderfyniad dwi wedi wneud I ymuno ar blaid, gweithio i'r blaid a pethau. Mae nhw'n gobeithio beth bynnag, mae nhw'n falch bod wi wedi wneud y penderfyniadau dwi wedi wneud, achos dyna'r modd dwi wedi dewis I wella, o I drio beth bynnag wella bywydau pobl sy'n byw yng Nghymru, a dyna beth sy'n bwysig I fi. Da iawn. Reit, Jonathan Evershed, diolch am y pwynt pwysig yna, a diolch I ti, Luke Fletcher, aelod Senedd Cymru, nawr ardal Pennod yn fras. Mae wedi bod yn sgwrs ddiddorol iawn, trafod pethau I wneud annibyniaeth hefyd. Dwi'n hoffi clywed taith pobl at annibyniaeth ag at mudiad cenedlaethol. Gwrandewch ar y sgwrs Saesneg hefyd, mae hwnna bach yn wahanol, mwy am falle polisi fyna. Ond boes, diolch yn fawr amser, chi wedi bod yn gwrando arna I, Siôn Jobbins yma ar podlediad Radio YesCymru. Cofiwch ddilyn ni ar eich apps arferol, ar y hyn, social media, a gallwch wylio ni ar sianel YouTube YesCymru hefyd. Felly tan y tro nesaf, gyda I, Siôn Jobbins, Jonathan Evershed a Luke Fletcher, pob hwyl I chi.